Haluu tamassi, Makeup by Katimut tikilluaritsi. Ullumikkut una isikkoq Dipped in Gold sanassavara. Uanilu immiussami pinnersaatit atukkama amerlanersaat Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersuupput. Qallukka qanoq isumagisarnerikka takuneqarusunnikooriarmat ullumikkut ilanngutilaassavakka taakku. Aallaqqaammut Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq Dip Brow Pomade atussavara, qalipaataatalu atia Ebony. Aallaqqaammut sitarnilioqqaalaassaanga immertinnagit. Qallumali aallartiffiata nalaaniittut kingulliutissavakka. Taakkua qalluiikka nuissatillinnerulaarniarpakka ukua naaffiata tungaaniittuninngaanniit. Qalluma formissai naammassereeriarukkit concealerimik ilusilersorluaqqilaassavakka. Ukualu qalluma sinaatungaaniittut kukkunertai piiarlugit. Concealeri ilaqqinngikkaluarlugu uuminnga børstimik atukkannik qalluma aallartiffianiittut sakkukillisaqqilaannguassavara imatut qaammarsaqqilaannguarlugit, qalluma aallartiffianiittut qaamanerutikkusukkakkit naaffiata tungaaniittullu taarnerutillugit. Isinut ingerlaqqeriarutta una Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq Modern Renaissance Palette atussavara. Uumalu qalipaatip atia Burnt Orange aallaqqaasiutigalugu. Børsteq atugara Dose of Colorsininngaanneersuuvoq, blending brush. Una qalipaat Burnt Orange isima peqittarfiata nalaanut tarnussuulluaqqaalaassavara. Sakkortussusissaalu angoriarukku allamut børstimut ingerlaqqissaanga. Taannalu Sigmaminngaanneersuuvoq E40. Sinaatungaaniittullu blenderluaqqilaarlugit akulerussuullualaarlugu una qalipaat. Una qalipaat Love Letter tullinnguuteriarukku Dose of Colorsininngaanneersoq una shader brush tiguara. Isimalu naaffiata tungaanut aallartiffiata tungaanullu tarnussuulluarlugu. Isima qeqqata nalaaniittoq sunianngilara Halo Smoky Eyesiliorniarama. Uumalu naammassilernerata nalaani kuultilersorniarakku, taamaammat qeqqaniittoq sussanngikkallarpara. Uumalu qalipaatit inissisimaffissaa Love Letter inissereeriarpat blending brush tigoqqissavara sinaatungaaniittullu akulerussuulluarlugit. Una qalipaat Red Ochre atussavara. Shader brushilu tigoqqillugu Love Letterip inissisimaffiata tungaanut tarnussuulluaqqiinnassavara assinganik blenderluaqqillugillu. Taamatunaasiit qalipaat nutaaq aallartikkaangakku tullissaanut ingerlatilernanga blending brush tigoqqissavara, taavalu akulerussuulluarlugit sinaatungaaniittut blenderluarpalaartinnissai anguniarlugit. Uku qalipaatit atukkakka naammakkaluarput, kisianni taarsaqqilaannguassavakka. Qalipaat Cypress Umber atussavara. Isimalu aallartiffiata nalaaniittut taavalu naaffiata nalaaniittut taarsarnerulaannguarlugit. Qalipaat una qummoorpallaassanngilaq, ukuli qalipaatit aappalorujuttut suli ersarilluassapput. Tullianut ingerlaqqeriarutta una qalipaat kuultiusaq Primavera atussavara assannillu isima qeqqata nalaanut tarnussuullugu. Uani qillalaartoq børstimik tarnussuutinngilara, inussarali atorlugu isima qeqqata nalaanut tarnussuuppara. Ersarinnerpaarpaa anguniarlugu taamatut iliorpunga, børstimik tarnussuukkaluarukku imatut ersaritsiginaviannginnami. Taamatut tarnussuutereeriarukku blendeqqilaannguareerlugulu maannakkut gel eyeliner atussavara, taannalu Inglotiminngaanneersuuvoq, qalipaataatalu normua 77. Foundationilereeriaruma, concealerilereeriarumalu maannakkut isima ataanut ingerlaqqissaanga. Qalipaatit atornikuusakka aallaqqaataanni qaamanermiit taarnermut aasiit taakku atoqqiinnassavakka akulerussuulluaannarlugillu. Qalluma ataatunginnguaniittut taavalu isima aallartiffianiittoq highlightilaassavakka. Aurora Glow Kit Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq tiguara, qalipaatillu atia Lyra atorlugu. Uani isikkumi allaanerulaamik misileerusussimavunga, maannakkullu Gold Flakes Festival Faceminngaanneersoq atussavakka, imatullu isikkoqarput. Taassuma puui mikisunnguupput kisianni imaqangaatsiarlutik. Siullermik glitter glue atoqqaalaassavara panersilaannguariarlugulu Gold Flakesit mikisukkaarlugit nippussorlugit. I recall the past again tonight. It's in the front of my mind. As I fall apart, you begin to cry. The tears are making you blind. The future's far away, but I'll stay. I'll stay. Just take a leap of faith. We'll find a way for you and me. Can't look back, can't run from what I feel inside. There's no more time to hide. Because I feel again, I feel again. Oh, now I feel again. We're bringing this back to life. Una isikkoq naammassiniarlugu maannakkut qimeriasat uku atissavakka. Lina D Beauty Lashes Crystal Glow taama ateqarput ukua. Hjemmesidianilu pisinermi kodeqalernikuuvusi ilissinnuinnaq. Tassa imaappoq akiliilernermi Makeup by Kati T atorussiuk akikilliliiffigineqassaasi. Taanna qanorsuaq atorneqarsinnaavoq. Taamaasillungalu una video naammassinialissavara alianaaqaarlu taamatut immiussilluni. Video tullinnguuttoq isinut qalipanneri qalipaatigissuupput. Editereerlugu naammasseriarpat ikkukkumaarpara. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Help me find